Biyasana sè ampo dhâddhi tokar nèka tana sè ta' ènyamaè. Nèka sampon èkatokar. Kan sanèka biyasa. Cong, engko' la towa, na', tako' engko' budiyân tadâ' omor, kènga' iyâ. Arè, lokè'an sè bâ-bâbâ rè dhing emmat. Sabâ sè lao' ro dhing suti, iyâ. Mè' entar kakè su. Iyâ, sè lao' dhing kakè su, sabâ su. Oh, iyâ mèlo, iyâ mèlo suti, iyâ mèlo. Lah sè è bunda jâjuwâ dhing mèstè, iyâ. Oh, bâdâ kèya. Lah sè è bun tèmor jâ dhing Patima jâ. Bâ ma' bâdâ kabbhi, ka. Lah sè è bârâ' jâ sè bâdâ bhungkana jhâtèna jâ dhing Dija. Bâdâ kèya. Alhamdulillah, teppa' ka rèng dinna' kabbhi. Terro kadhâng, wah, sanèka dhi sèttèng, tuan. Kabbhi tana èbâgi, pan marè èbâgi, wah. Talon sè bâdâ è budina masjid jâ, Cong. Arèya rabât engko' budiyân kapan matè. Kan sanèka biyasana ghi. Arè cè' li-ghuli rèya. Arè bi' engko' arè ta' andi' pagghun rabât engko' kapan matè. Kapan sèdhâ para rabu, marè pètto ngoca' tarètan sè wa'-towa'an. Sènga' è dinna' jâ' bâdâ wa'-matowa ka tana jâ. È dinna' rèng engko' wa'-towa'an. Apa cangko'? Mon cangko' biru, biru. Mon cangko' mèra, mèra. Kan engko' kasombhâ. Iyâ, mon cangko' mèra, mèra, cangko' biru, biru, berarti sè wa'-towa'an jâ pa' ka kasombhâ, torot, torot. Sè wa'-towa'an ngoca'. Alè'èng ngoca' kèya. Iyâ, makè wa'-towa'an, Ka'. Jâ' pas wa'-matowa. Lambâ' ca'na eppa' tana jâ ghâbây rabât eppa'. Eppa' sè matè jâ engko' abi' 45 juta. Laèn ghi' sakèng, sakèng engko' 30. 75 engko' jâ abi', Pa', amolè ghi' sakè' sampè' matè jâ. Sè pangenengnga, sè dâ' ngodâ'ân nyambit. Jâ' wa'-matowa colo' jâ. Kakè karo pèssèna sè èpatoron. Eppa' sè sakè' sè ngèlaè engko' 7 bulân. Kakè karo kèng pèssèna. Makè bâdâ pèssèna mon tadâ' sè ngèlaè, papa' pagghun ta' kèra ta' karabât. Atokar satarètanan para rabu. Arebbhâ' marghâna. Salokè. Akhèrra, yâ, ma' lè adil, anu bhâi bâgi tello', èbâgi tello' atokar polè para rabu. Arapa? Sè è bun tèmor semma' ka embong, sè è bun bârâ' semma' ka lèkè. Tokar polè kapan èbâgi. Dhâddhi ta' rè-marè, mangkana dân ghulâ sapora. Nèka kèng usul, Ka', usul. Ètarèma sakalangkong. Ta' ètarèma ta' pa-apa, jâ' empèyan bânnè sapopo ghulâ. Jâ' ko' kèng usul, padâ ghâbây kamosowa. Kèng usul. Sampèyan mon andi' tana bânnya', sampèyan la seppo. Tana nèka sampèyan ta' osa bâdâ ko-ngako dhigghâl. La bâgi kabbhi ka ana'na, la bâgi arè dhing Essu, dhing Edda, dhing Emmat, dhing Emmo, dhing Essi dâ' iyâ. La bâgi kabbhi jâ. Sumat mumisi nèka la tu'um kabbhi. Engko' kana' satèya la ta' andi' tana, kana' tang tana bi' ko' la èbâgi ka kabbhi. Coman jâ' engko' rèng towa kana' mon ta' alako ta' nyaman. Dinah tana sè la èbâgi kakè jiyâ bi' ko' èkalakowa ghâllu engko' mon ghi' odi' sanèka, Ka'. Bâgi kabbhi ka na' poto. Sehingga mon tana nèka la èbâgi kabbhi ka na' poto, ghulâ bân sampèyan matè ghu'-lagghu'. Na' poto ta' kèra ghi' abinjhâng, ta' kèra atokar masalah tana. Karna makè sèttongnga è pèngghir embong, makè sèttongnga è pèngghir lèkè, mon emma' sè abâgi, ana' nèka pagghun narèma para rabu. Kèng mon èbâgi bi' satarètanan ghu'-lagghu' atokar polè, Ka'. Dhigghâl bâgi pon, la bâgi. Adâ' carètana pas rèng Madhurâ nèka polana sampèyan, yâ enjâ' tako' engko' matè ghu'-lagghu'. Rèng Madhurâ nèka napa-napa polè andi' dhunnya, makè ta' andi' dhunnya pagghun èrabâdhi para rabu. Adâ' carètana rèng Madhurâ matè polana ta' andi' dhunnya pas ta' èrabâdhi. Èrabâdhi. Pagghun ètahlili pèttong arè pèttong malem, jâ' kobâtèr mon ghi' anyama orèng bulu. Tako' sala, Ka'. Èngghi, sampèyan è kanto la ma' onèng ghânèka rèng ghulâ mon ta' maca bâ tako' kalèro. Bulu kottè, èngghi. La ngoca' bulu bhâi, Ka', ta' lo ghi' adâ' kottèna tako' tasala dhâggi' ko'. Bulu bhâi. Dhâddhi rèng bulu, rèng bulu, rèng bulu bhâi. Dhigghâl, bâgi ka na' poto kabbhi, Ka', bâgi ka na' poto. Bân ri'-berri' nèka mon dhi rèng towa ka ana', nèka kennèng kala' polè, Ka'. Ta' padâ bân ri'-berri' ka orèng laèn. Sampèyan mon ari'-berri' ka tatangghâ, ari'-berri' ka orèng, sampèyan pas ceremmet amoso, èkala' polè. Ta' ollè, Ka'. Ta' ollè. Anu, yâ, sè èberri' jhâ' gagal, lho, sè èbâgi, èkala' polè. Adâ' carètana, Ka'. Mon aberri' ka orèng, adâ' carètana gagalan. Pan la marè èbâgi langsung dhi orèng. Sampèyan, "Enjâ', ko' ta' ridho." Apa sè ta' ridho jhâ' la marè èbâgi? Sè ta' ridho jhâ' mon dhi sampèyan èkala' orèng. Mon bi' sampèyan èbâgi mè' ta' ridho, enjâ' sè èbâgi kèng ridho. Dhâddhi mon sampèyan aberri' ka orèng, yâ dhi orèng. Kèng mon rèng towa aberri' ka ana', pas ana' macem mellèr, macem mellèng. Mon rèng towa aberri' ka ana', ollè ri'-berri' nèka burungngaghi para rabu secara hukum syariat. Ollè burungngaghi. Cong, tana sè èbâgi kakè, Jo. Bi' ko' èkala'a polè. Kakè macem pas ka bârâ' ka tèmor, macem pas sangkolan èpatadâ' kabbhi èjhuwâl macemma. Ajunan asal, èkala' polè bi' ko', tako' po-cèpo' èjhuwâl.